Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Notícia muito triste ki algen ta fla N ta faze notísia di triste, ma é ka mi ki kria notísia, N ka N ka inventa nau. Di un mudjer, di un minina ki ba ten fidju na ospital, dja es mataba el dja, ô si ki es mata-l. Purtantu nu ta ben odja. Nu ta ben odja reportajens di kuzê ki kontise ku el. Abo bu ta ba ten fidju, envês di bu da lus, bu ta sai pa simitériu? Nha jenti, ami kel-li N ka sa ntende di ninhun manera. Abo bu ta ba ospital ba da lus, envês di bu ben ku bu fidju pa bu kaza, bu ta ba para la na simitériu? É kela ki es sa ta faze. Hospital di Cabo Verde meste djobedu muitu ben. Saúdi di Cabo Verde, djentis, é un koiza priokupanti. Djentis, N ta poi notisia, nhos konpartilha primeru pa tudu algen ben odja. Kel é un asasinatu, kel é un, kel é un krimi gravi, gravizísimu. Kela ka ta djobedu na Cabo Verde. Abo ma diu é mas gravi di ki algen ta matadu na hospital? Gentis, N ta poi nhos notisia, nhos ta odja, nhos ta tra nhos konkluzon, ka sin? Nhos spera li. Gentis, nhos sta priparadu? Si nhos sta priparadu, nhos konpartilha pa más algen txiga, purki ka bu dexa txiga na bo pa bu ben da ataki, pa bu ben manda-m vídiu pa N faze live. N ka krê ben faze live pa ningen nau, purki si abo bu ka sta ta konpartilha, sen prubléma txiga na bo. É ka ora ki txiga na bo poi fla Alex, mis bu faze live pamodi no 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 gente mi nka sta pagadu pa kela. Si N kumesa ta kobra algen pa faze live N staba xeiu di dinheru. Nhos sa ta obi? N sen poi notisia, ok? Nhos pripara, nhos odja notisia. Ok? Pa nhos ka fla é mintira. Nhos oia ti fin. Cláudia Furtado Gomes, de 30 anos de idade, residente no Porto Mosquito, no concelho de Ribeira Grande de Santiago, teria dado entrada no Hospital Universitário Agostinho Neto no serviço de maternidade no dia 26 de setembro deste ano para dar à luz ao seu segundo filho. No entanto, no mesmo dia, contou a mãe da jovem, Cláudia teria de ser submetida a uma cesariana e dois dias depois de receber a alta hospitalar, a jovem começou a passar mal. Nton, el ten fidju dia 26 di sitenbru. Dia 28 di sitenbru, el kumesa ku vómitu, ku dór na bariga, ku bariga intxadu. Es fla mi é gas, mi é mangi ki e kumi txeu dimas, ki faze-l ki faze-l gas, ki ki fa ki ki e tene txeu kaska di mangi na lapidu na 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 bariga, e mete tubu na naris, e mete tubu na polpa. Dispôs, es ben tra-l, es ben manda-l kasa. Depois disso, as dores continuaram e a sua filha teve que voltar ao hospital. Mas, contou a mãe, não lhe foi submetida a qualquer exame para que se tenha o diagnóstico do problema. Dia 14 di oitubru, N ba ku es sidadi. Es manda-m na anbulánsia, N ben ku el ospital. Kantu ki N txiga, es torna poi na, na lisunsinha, es poi na. Na na kuza i otrografia es fla ma é gas ki e tene ku sangi piladu ki e tene dentu. Es ka djobe-l, es djobe-l, mas es ka fase konta pa es fla nau, dexa nu nu djobe-l di un otu forma pa oia si ta parti kel dor. Entretanto, depois da filha completar quase um mês se sentindo fortes dores abdominais e outras complicações, os médicos solicitaram que lhe seja feita um exame de tomografia. Disse, adiantando, que não tiveram acesso aos resultados. E xa pa ki es fase es ka da ninhun tipu di nzami ki es fase mininu es ka intrega. Tudu N tene li sin di mi, N ta inritadu pamodi inzami pa tudu sitiu di mundu, bu ta fasedu bu inzami, bu ta intregadu bu inzami na mo. Entretanto, esta segunda-feira, dia 7, tendo completado 45 dias após a cesariana, a jovem foi submetida a uma nova cirurgia e a revelação foi assustadora. Kantu ki N ben pergunta-l, el fla ma es mostra-l un rolu di liga ku gudja ku argudon ki el larga-i déntu di bariga. Es ka sa ta dexa ku el pa dexa ku vida, no, es sa ta dexa pa móre. N krê pa es pa es intrega-m inzami di mininu ki es fase, pa pa es intrega-m u ki es tra di déntu di mininu fóra di sizeriana, pa es intrega-m. Pa N sabe é kusé ki nha fidju tinha déntu. Revoltada com este caso, Maria disse que já chega de tanto descaso nesse âmbito sem que ninguém fosse responsabilizado. E recordou um outro constrangimento que a sua filha teria enfrentado há 14 anos, também nos serviços de maternidade do Hospital Central, quando ia dar à luz ao seu primeiro bebê. E a criança teria supostamente nascido sem vida. Mas Maria Itália, mãe da jovem, acusa o hospital de negligência na hora de transportar a parturiente para o bloco cirúrgico, já que também teria de ser um parto cesárea, descrevendo que o trajeto que deveria ser feito numa maca teria sido feito num carrinho de rodas. A mesma apela às autoridades competentes que sejam feitas as devidas averiguações para que, em casos de negligências, os culpados sejam responsabilizados. Gents, gents, N kre odja kuzê ki nho nhos ta kumenta sobri es situason. Dja nhos obi, gentis? N kre odja kuzê ki nho nhos ta kumenta sobri es situason. N kre odja nhos kumentáriu pa N kumesa live. Pa N odja na ki dimenson ki nhos sta i na ki nível ki nhos sta. Nhos risponde, nhos kumenta, gentis. Clarice Varela fla, Meu Deus, salva povo di Cabo Verde. Agora, nhos ki sa ta odja live, kuzê ki nhos ta fla? N kre oia nhos. É ora ki txiga na bu irmã, é ora ki txiga na bu mai, é ora ki txiga na bu prima, é ora ki txiga na bu subrinhu, é ora ki txiga na bu amiga. Ah, não, não, nhos ka sa responde. Gente, nhos ka sa responde. É ora ki txiga na bu konhesida ki bu ta ben txora pa bu ben lamenta di u ki sa kontise, ki dja kontise ki N sa ta fla-u gósi li. Gentis, axu ki nhos, povu di Kabu Verdi, dja perde amor própiu. Algen ki sta na live txeu li ka tene amor tanbe nau. Bu ka tene amor nau. Bu amor é bu iguismu, bu amor é bu interesi, bu amor é kuandu txiga na bo, bu amor é ka pa koitadu, bu amor é ka pa bu povu, bu amor é ka pa bu nason. Bu sta na tranjeru sabi, otu ta vive baxu di kusta di stadu di stranjeru, kumida i dinheru, renda pagu. Nhos ta sabi na stranjeru, otu é la di fora di interior di Ilha di Santiagu, otu é la di fora di Djermai, otu é la di di fora di Fogu, di Ponta Verdi, otu kada algen nu sabi difikuldadi ki ta pasadu na Kabu Verdi. É ka pamodi bu sta na stranjeru ki bu ta pensa pamodi bu ba seu, ka sin? Pamodi bo bu sta midjor, ka sin? Por enkuantu ka txiga na bo, por enkuantu bu ka ba Kabu Verdi, ki da un prublema ô ba ospital, modi kel mudjer di Brava ki bai, ki se fidju matadu la na Brava, ki ba móre la na Fogu. Por enkuantu ka kontise kela, algen ki sa ta odja live li ka sta liga nau. Kriolu tene pedra na kurason. Si era povu merkanu ki staba li, di nha zona ki kontise keli li na nha zona, tudu mundu sa ta djuntaba pa difendeba interesi di kel familia di kuze ki kontise. Kriolu dja bira mau, kriolu ka tene kurason, e ka so na Kabu Verdi nau. Imigranti pamodi es sta na stranjeru, nu ta atxa ki anos e midjor di ki kenha ki sta na Kabu Verdi. Ma nu ta skese ki nos ki staba ki ki sta na stranjeru, anos nu ben di Kabu Verdi. Nu sabe kuzê ki é Kabu Verdi. Ah? N sta só ta konpartilha live, nen live txeu ki sta li ka ta konpartilha, pamodi tene kurason di pedra. Pamodi bu kurason sta amargu. Bu ta odja live, é midjor ka bu odja live. Si bu ka sa ta faze parti, ka bu odja live. É, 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 é ka forsa. Ami N ka ta pidi pa ningen odja live. Ami N ta faze live pa kel ki Deus ta fla-m pa N faze. N ka sta pagadu. N ten un konpromisu, é ku Deus, é ka ku bo nau. Si bo, bu sa ta odja nha live, ki sima bu sa ta odja tilivizon di Kabu Verdi ô tilivizon ki bu sa ta odja li na Merka, ki bu ka ta pode papia, bu ka ta pode da opinion, bu ka ta konsigi intervém ku mensajens i konpartilha, pamodi tilivizon ka ta txeu konpartilha, ka? Ka bu odja live nha gente, pamodi lives ki N ta faze é live spiritual, é live pa inpudera povu di Kabu Verdi. Nton, N sa ta odja pobreza i mizéria na nos povu. Algen ta matadu dentu di ospital i modi ki nada ka kontise. Algen dja bira tudu seku. Algen dja bira sen amor própiu. Algen dja perde interesi pa ajuda kel otu. Agora, xa-m kumesa live. Nhos obi. Agora, xa-m kumesa live. Xa-m kumesa live pa N ben rabenta ku un kuza li, purki pa xuxadera, nhos obi li, pa xuxadera dja sta bon. Pa nhos brinka ku nhos própi kabésa dja sta bon. Pa nu brinka ku nos vida di nos povu dja sta bon. Nu sta moda PICV ku MPD. Nu sta moda kes pulítiku, ladron, bandidus, kuruptu. Nos go, nos go é pior pamodi nos é koitadu moda kel ki sta sufri. Bu ka ten pena di un mudjer ki ta ba ospital, ki ta ba ten fidju. Nhos obi? Txa, nhos para N poi ar kondisionadu li pamodi soris dja baza-m. Kel-li é ka brinkadera ki N sta nel, no, djentis. Kel-li é ka brinkadera ki N sta nel, no. Nha, nhos ka sta ntende. Si algen ki sta ta odja lives di meu, e pensa e sta na oia filmi na tilivizon. Nhos odja li, un mudjer ta ba ospital, e ta ba ten fidju. Óra ki el ten fidju, ta fla ma el ten ki fazedu sezariana. El ta fazedu sezariana. I dispôs, dispôs di dôs dia ki el ben kaza, el ta xinti prubléma na bariga. El ta bai pa ospital. Agora, nhos ben odja kuzê, nhos ka, nhos ka sabe kuzê ki kontise na final. Prubléma na ospital. El ta ben kaza, el sta ba ospital, el sta fla pamodi é mangi, ki é kaska di mangi ki el kume, el kume txeu mangi, pur isu ki kria-l gás. El ta metedu tubu pa naris, tubu pa boka, ka tubu na, na polpa, na kadera, pa linpadu. Nhos, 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 nhos ba ta odja, prubléma é ka kel-la. Dispôs es ta faze linpa-l dentu del. Dispôs e ta ba kaza, mudjer tu ten un mês ta sufri, e ta ba pa ospital. Es ta manda-l ba faze un xapa. Óra ki e faze xapa, ka ta dadu xapa di ninhun manera. Nhos odja, ka ta dadu xapa, pamodi el é koitadu. É tristi, gentis. Agora xapa é di bo. Abo ki dia ku ta faze xapa, ta fazedu xapa di bo, abo go bu ka ten direitu ten bu xapa. Nton pa kes fazeu xapa, bo, abo xapa é di bo, nhos ba ta odja, ma algen na live li, se algen ki ka sa liga ka, sen algen ki ka tene amor, pa, e ka, kel amor é vida. Ma mi nta faze kes video li pa povu, Pamodi kel é ka povu di Kabu Verdi, kel é nos povu, povu di kabuverdianu na tudu diáspora. Kel é ka pulítika, ka guvernu, ka ladron, asenbleia, ka kel-li nau. Kel-li é algen ki sta matadu na ospital. Kantu ki é matadu na ospital, kantu ki é bai ki ki móre, fika ka rezolvedu prubléma, nen tribunal, nen invistigason, nen nada. Es ba ta odja. Dispôs, el ta ten un mês na kaza. Dispôs di un mês na kaza, el ta kontinua xinti dor más inda na abdominal. El ta faze xapas ka ta da xapa. Dispôs, el ta mandadu urjenti ma el ten ki ba fazedu un pikenu un sirujia. El ta fazedu un sirujia. Es ta txa-l ku liga, ku gudja, ku siringa, tudu, un rolu di liga ku siringa, ku gudja dentru di bariga di un mudjer ki ba faze sizariana na ospital. Nhos ba ta odja, ka? Gentis, é tristi, é duedu. Pa bu ba ospital, pa bu ate mininu, pa bu fazedu sirujia, pa bu dexadu rolu di liga ku gudja ku siringa dentru di bu bariga, kaba bu ta kozedu, bu ta fitxadu kel dentru di bu bariga i bu ta bai, bu ta ba torna bai, es ta fla, é kuza di manga, es ta konta mintira. Es ka ta djobe-u dretu, es ka sabe kuzê ki bu tene, kual é prubléma. Es nen es ka sabe si es dexa liga ku gudja ku siringa dentu bariga di mininu. Gentis, gentis, nhos obi li, nhos obi lisensa pa N poi, pa N poi. Gentis, é maguadu. Abo ospital é pa salva algen. Ago, si abo bu sa ta ba ospital, bu sa ta ben ku prubléma ki nen na kaza bu ka ta ten. Abo dja bu ta poi algen ku medu ba ospital. Saúdi di Kabu, saúdi di nos povu na Kabu Verdi, nos saúdi é simitériu. Pesoas responsável di saúdi na Kabu Verdi, nhos obi muitu ben, pesoa responsável di algen la na Kabu Verdi, nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos, nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos. Pesoas responsável di algen la na Kabu Verdi, nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos. Nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos, djents, pa nhos pode ben na nhos. A Pesoas responsável di saúdi di algen dja bira pesoa asasinu di algen. Kel-li é piór di ki tribunal. A Kel-li é piór di ki pulísia. Kel-li é piór di ki profesor. Kel-li é piór di tudu, pamodi di la é retu, retu simitériu. Abo bu ta ba ospital pa ba djobe saúdi. Ago na undi ku ta djobe saúdi? Nhos imajina. Na undi ku ta djobe saúdi? Abo bu ta kóre pa ba djobe saúdi na ospital. Abo si la go ki sa ta matau go. Agora família txoma-m. Família txoma-m, fla-m, Alex, nu tene mas un otu prubléma. Agora nhos ben, nhos ben oia go xuxadera di Kabu Verdi. Nhos ben oia go xuxadera. Família txoma-m, prubléma dja é ka gudja, prubléma dja é ka, ka, é ka rolu di liga, é ka siringa, é ka sizariana, é ka mininu ki nase. Prubléma minina, kel minina ki sta na ospital, ki fazedu tratamentu, ki tradu kel liga, ki tradu gudja, ki tradu siringa, ki podu na ospital na se bariga. É ka sa xadu sai di ospital. Kenha na live ki ta fla-m kual é nhos skrebe, kual nhos duduzi, nhos nhos divinha, nhos adivinha kual é mutivu ki es ka sa dexa-l sai di ospital. N kre oia nhos ta nhos da nhos opinion pa live fika más inter interajidu entri mi i nhos. Tudu algen ki sta li na live pa skrebe ma N sta lé kumentáriu manenti kual é justifikason ki minina ka sta xadu sai di ospital. Minina dja faze tudu tratamentu, dja tradu, dja fazedu tudu. Kual, pamodi ki kel kel minina ki ba ten mininu na ospital, ki ba fazedu sizariana, ki dexadu ku liga ku ku gudja ku siringa, agora es tene un otu prublema ki dja sta tudu tratadu, agora e ka pode sai di ospital, es ka sta xal sai i ku. Guarda ku suguransa pa ka xa-l sai. Kual é mutivu ki es ka sta dexa-l sai? N kre oia nhos ta risponde. Nau, JC, é, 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 pa e pode ka leba kazu tribunal. Bu sta kuazi, ma é ka kela. Djenti, N kre oia nhos otu opinion. N kre oia nhos tudu ta skrebe pa nhos. Ami N kre leba nhos na dimenson pa nhos odja pamodi nu sta tudu fora, nu sta la nen na Marte, nen ka Lua. Es kre pa e more, pa e ka fala nada, so pa pode ser isu. Nau, é ka kela. Ami N sai pamodi, pamodi, gentis, ka ten ningen gosin ki sta obi. Gosin ku sta obi, nton ba ta matuta. Minina lebadu ospital, fazedu tudu kuza, es mete-l gudja, es mete-l tudu kuza na se bariga, es faze-l operason, es tra-l gudja, siringa, liga, rolu di liga na bariga, e ba ten minina, faze-l sezariana. Agora prubléma gosi ka sa xa-l sai di ospital. N ka sabe, buska diskulpa pa es ben fla ka sabedu verdadi. Nau, bu sta eradu. N kre pa nhos tudu skrebe. N kre pa nhos tudu skrebe. Pa nhos tudu skrebe. Pamodi dja es kumete eru, es ka, es ka dexa pa mundu ka diskubri ses kuza. Nau, é ka kela. N kre pa nhos skrebe. Gentis, ka N ta fla nho, nhos ta fika li. Nhos, ali, vocês vão desmaiar. Minina tinda sta na hospital. Ka ta txadu sai di hospital ku suguransa na porta ka ta txadu sai. Nhos ba ta skrebe kual é mutivu ke ka sta txadu sai. Gente, tudu kel algen li na live pa, pa 4, 5 algen pa, pa da opinion. Hã? Djo dexa kuriozu. Dja sigo. Não, gente, ami N kre pamodi ora ki nhos tra, ki nhos tra tudu nhos ideia, ki mi N fla nhos, nunhun di nhos ka ta konsigi sabe. Alex, nton minina bai tra mininu na klínika privadu. Não! Minina ten fidju na hospital ku sizariana, mas dexa-l ku liga, ku gudja, ku siringa na bariga i minina dja moreba dja. Es ba faze mininu, minina operason pa tra, es tra minina tudu kuza i es ka da minina xapa i agosi go minina ka pode sai di ospital. No, inda nhos ka risponden, djentis. Ti inda nhos ka risponden pamodi é ka paga. Clarice Varela ki papia gosi li. Kel-li ki é resposta sertu. Djentis, ago nu en papia go. Clarice Varela, bo kre bai fitisera. Tanbe bu ta sigi live di Sivilhaspa, menti dja abriu ki abo dja bu ka ta nganadu mas. Minina, familia txoman. Fala ku mi, fla-m ki es ka sta dexa minina sai di ospital pamodi minina ka ten dinheru di paga ospital. Na, Jos, Jos Barros, é ka kela. Minina sta na ospital ku, ku suguransa na porta, é ka pode sai di ospital, é ten ki fika internadu na ospital pamodi é ka ten dinheru de paga se estadia na ospital. Agora, N faze família pergunta. N fla família assim, abo kel-li é ka pusível. Abo minina pode panha se kuza sai. Fla, não, mãe, é ka pode panha pa sai pamodi ten suguransa na porta ki ka ta dexa minina sai. Minina ka pode sai di ospital por enkuantu é ka paga tudu kustu ki eru kontise, eru ki kontise ki es ki kria Eru ki minina podu liga i siringa i gudja na bariga. Ah, nhos odja. Inda metedu tubu na furu, tubu na boka, tubu na naris, tubu pa tudu ladu, po esi ta tra minina ki nada ka sta di gas, ki ka ta ke ka gas. Minina ta sufri un mes na kaza, torna ba ospital, ba fazel txapa, ka dadu txapa. Minina ba tradu ke liga ku siringa ku gudja ki ten un mes i tal na bariga, fika dentu di ospital, agora go ka ten dinheru. Pa minina paga, es ka ta dexa minina sai. Abo si es fazeba sizariana, ki na kel dos di, na kel, kel dia ki mininu nase, di dos dia es manda minina kaza, foi dretu. Minina ka sta na kel prublema li. É es ki kauza prublema di minina fika na ospital pamodi ka ten nun kabuverdianu pa má pobri abo é. Últimu lugar, pinúltimu lugar ki bu ta pidi ba fika é na ospital di Kabu Verdi. Si nen na Merka nu ka ta kre fika pa nu fika na ospital, ma bu ta kansa. Ami N bai ospital primeru dia sabi, tilivizon, kumida, algen ta sirvi-m, ma li kumida pa más koi, ta ben un menu, mi ki ta fla si N kre keli, N kre keli, ma é más di 20 tipu di kumida. Dispôs bu ten bu tilivizon cable ki bu ta oia filmi ki bu kre. Bu kama, bu kuartu banhu la di dentu, kau tudu finu ta toma banhu, kau altamenti ku algen inda pa ta kuida di bo. N ka ta fika ago na ospital di Praia. Ospital di Praia é simitério, nho sabe ka? Ospital na Kabu Verdi é simitério. Ospital di Somada é simitério, nho sabe keli ka? Ospital di simitério, ospital di Somada, ospital di Santa Cruz, ospital di Tarrafal. Si di Praia é simitério, konta más ospital di fora. Nhos ba ta odja kel é na praia. Es ka sa dexa-l sai pamodi dinheru. Algun fla sin, Abo, modi ki es ka ta dexa-l sai pamodi dinheru e ka pode paga? E fla, N fla sin, Agora, kuantu más e fika na ospital, dívida ta omenta. N sa ri, ma N ka sa ri di aligria, nau. Es ka sa dexa minina sai. Po minina ka ten dinheru di paga. Ma por enkuantu es tene minina na porta ku suguransa pa ka sai, dinheru ta omenta. Ali un, un kiston muitu inpurtanti li. Nilza Pires, obrigada pa bu analisi. Nilza Pires, acho eu, ele ta sta na Spanha, acho eu. Na Spanha ke ta sta, é nha amiga. Si era na Merka ou na Europa, hospital ki ta pagaba el tudu kel prejuízu la. Sim, Inês, dívida ta bira ma karu. Agora não é, sima alfândega, bu ta tra bu bidon, bu ka ta tra bidon, kontentor ta fika la. Si ningen ka ba buska, ken ki pode tene kontentor la? Kuantu más tenpu fika la, más kontentor ta paga. É sin, bu ta ta paga pa dia, nka se kantu, kantu kontu. Minina na hospital, komu e ka tene dinheru, agora nu imajina li go, nho, nhentis, kel-li go, kel-li é so na Kabu Verdi propi. Abo un algen ka tene dinheru di paga pa sai di hospital, Agora bu ta obriga-l omenta dívida si nen kel ki tene na prinsípiu e ka pode paga. Agora go bu ta omenta-l dívida. Ma abo kel é kuzê ki bu kre. Si ami é kel minina la, N ta fla si, ok, prontu, N ta fika li un anu, dos anu, pa N kuzê ki nhos ta faze ku mi. É pusível talvês des mata-l dentu di ospital. Kel é un kes kiston. Ah? Nhos sa ta obi, gentis? Nhos sa ta obi kuzê ki N sta fla nhos? Kel-li é pa nhos oes un saúdi ki nu tene. Nhos ta lenbra di kel ministra ki ba papiaba na asenbleia ki fla, Stadu Koku é o maior investimentu na ideia do governo de Ulisses Correia Silva, ou di, di maior di, di Ulisses Correia Silva na Câmara Municipal. Agora, Stadu Koku gasta un bilhon di skudu, un milhon di un bilhon di skudu, un milhon di kontu i más di 11 milhons di dóla, inda gentis, kel-li é sô na kel-li N ka sê na ki mundu ki stadu. Inda kel ministra ta fla ki é o maior investimentu ki ten stadu ku Oxela Prado. Gósi li es pô-l ministra di saúdi. Abo, un ministra ki papia kel-la, Akredita si hospital sa mataba algen, kel hospital la sa ben morre koitadu un tras d'otu pamodi inkonpetensia i maldadi. I ku kel ministra la ki ka ta ntende nada di materia di saúdi, patavina di saúdi, se fla stadu koku é un maior investimentu, abo vida di algen go é modi go? Hã? Nho, nho, nhos analiza di go, nu bai go pur etapa. Kenha ki sa ba paga minina hospital? Minina, governu ka kria insentivu. pa kon ki jovens ten un postu di trabadju. Ospital mete minina liga gudja y siringa na bariga ki poi minina dja moreba na kaza. En vez di minina leva kes kel ospital y médikus tudu kes algen ki trabadja ku el pa tribunal pa indemniza-l di tudu prubléma inda ael na ospital es ka dexa-l sai di ospital pamodi el ka pode paga kama ki es teneba el di própi eru ki es ki komete. Gentis, nhos ki ka odja, xa-m poi kel vídiu, N ta tirmina live. Xa-m ripiti vídiu. Ok? Nhos spera li. Nhos para di gente. Nhos ripiti. Xa ripiti pa nhos pode intende mensajen. Nhos odja ku nhos própi odju, ok? Nhos odja ku nhos própi odju. Dja nhos obi, gentis? Nhos ben odja ku nhos própi odju es mensajen, ok? Nhos ben odja ku nhos própi odju es mensajen. N sa ta sai pamodi otu karu dja ben blokia. Es ta ben sénpri ku ses internet di porkaria pa es ben ten kontrolu di internet di algen, pa es pode blokia internet. Nhos diskulpa-m pamodi nhas live sa ta fika mutu karegadu pa sistéma. Sistéma ka sa aguenta prison di lives ki N sa ta faze. Povu di Kabu Verdi, live ki N sa ta faze É live ki ka sa podedu kel. Nhos sa ta obi? É live ki sa ta pagadu algen pa sigin pa ta blokia live. É koizas ke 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 dimoniaku i povu ta more. Mas N ta uza nha karu sima algen fla-m, Alex, abo ta faze live so dentu karu. Sin. Pa N pode fuji di ses redi. Pamodi kel-la é pa nhos odja uns governantis ki nu ten asasinu di povu. Xa-m poi kel live, xa-m poi kel filmajen pa nhos pode intende, pa tudu algen odja, ka? Pa tudu algen odja. Para di. Nhos, nhos oia replay. Nhos ta ntende stória, nhos konpartilha. Cláudia Furtado Gomes, de 30 anos de idade, residente no Porto Mosquito, no concelho de Ribeira Grande de Santiago, teria dado entrada no Hospital Universitário Agostinho Neto no serviço de maternidade no dia 26 de setembro deste ano para dar à luz ao seu segundo filho. No entanto, no mesmo dia, contou a mãe da jovem, Cláudia teria de ser submetida a uma cesariana e dois dias depois de receber a alta hospitalar, a jovem começou a passar mal. Nton, el ten fidju dia 26 di sitenbru. Dia 28 di sitenbru, el kumesa ku vómitu, ku dor na bariga, ku bariga intxadu. Es fla ma é gas, ma é mangi ki el kume txeu dimás, Nhos obi. ki faze-l gas, ki ki faze ki el tene txeu kaska di mangi na lapidu na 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 bariga. El mete tubu na naris, el mete tubu na polpa. Dispôs, es ben. Dja nhos obi. É ka gas. É mentira. Oia kuzê ki es faze minina i odja es ba mete-l tubu na kadera, tubu na naris. Nhos ba ta odja? Nu ba ta odja. El ben manda-l kasa. Depois disso, as dores continuaram e a sua filha teve que voltar ao hospital. Mas, contou a mãe, não lhe foi submetida qualquer exame para que se tenha o diagnóstico do problema. Dia 14 di oitubru, N ba ku es sidadi. Es manda-m na anbulánsia, N ben ku el ospital. Kantu ki N txiga, es torna poi na na lisunsinha, es poi na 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 kuza. i otrografia, es fla ma é gas ki e tene ku sangi piladu ki e tene dentu. Es ka djobe-l, es djobe-l. Dja nhos odja di kel ki e tinha di mangi ki koisa gosi é mas otu gas ku sangi piladu dentru del. Es ka djobe-l, nhos ba ta odja. Mas es ka fase konta di es fla, Nau, dexa nu nu djobe di un otu forma pa oia si ta parti kel dor. Entretanto, depois da filha completar quase um mês se sentindo fortes dores abdominais e outras complicações, os médicos solicitaram que lhe seja feita um exame de tomografia, disse. Nhos obi, e pasa un mês ta sufri di kel prubléma. Kenha ki é responsável di kel prubléma la? Nu ata ben odja, nu ben obi-l pa nu pode intende ki kel família li dibia ser ben indemnizadu pa transtornu ki es leba a kel mai di kel mininu ku mininu nobu. Nhos obi mininu la. Gente, nhos ka ten, nhos ka ta xinti pena. Kel mininu la é fidju di kel minina. Problema é ka fidju ki nase, problema é mai ki nhos ta ben obi kuzê ki kontise. Nhos ba ta odja. Adiantando que não tiveram acesso aos resultados. E xapa ki es fase es ka da, ninhun tipu di nzami ki es fase mininu es ka intrega. Tudu N tene li sin di mi, N ta inritadu pamodi inzami pa tudu sitiu di mundu, bu ta fasedu bu inzami, bu ta intregadu bu inzami na mo. Entretanto, esta segunda-feira, dia 7, tendo completado 45 dias após. Nhos odja, nhos obi ben, nhos obi ben, pamodi inda ka kaba nau. Nu ta bai ti txiga fin, parti parti pa nu pode intende. Dispôs di tudu transtornu, di mangi, metedu tubu, tradu kuza di bariga, N ka sabedu kuzê ki tradu. Dispôs, un mês ta sufri na kaza, ba pa la na di Porto Mosquito, komu Porto Mosquito, ael é Sidadi Velha ki é konselhu. E ta mandadu na anbulánsia, kantu e txiga na anbulánsia, es ka trata-l, es ka djobe-l dretu. Di mumentu riparadu, ba mandadu fazedu un xapa na termografia, ô mó ki es fla, ki Família ka dexadu odja xapa di kuzê ki minina tinha déntu del. Es flaba ki éra sangi piladu i tanbê gas. Má xapas ka xa odja kuzê. Nhos obi. Tendo completado 45 dias após a cesariana, a jovem foi submetida a uma nova cirurgia e a revelação foi assustadora. Kantu ki N ben pergunta-l, el fla ma es mostra-l un rolu di liga ku gudja ku argudon ki el larga-i déntu di bariga. Es ka sa ta dixa ku el pa. Tinha es odja. Es dexa-l un rolu di algudon, un rolu di liga ku algudon i ku gudja déntu di bariga. Minina sta na ospital pamodi rolu di liga pamodi gudja i algudon. Nhos ba ta odja. Nu ata bai. Ta dexa ku vida no, es ta dexa pa more. N kre pes pes intragan inzami di mininu ki es fase pa pes intragan u ki es tra di dentu di mininu fora di sizeriana pes intragan pa N sabe é kuse ki nha fidju tinha dentu. Revoltada com este caso, Maria disse que já chega de tanto descaso nesse âmbito sem que ninguém fosse responsabilizado. E recordou um outro constrangimento que a sua filha teria enfrentado há 14 anos, também nos serviços de maternidade do Hospital Central, quando ia dar à luz ao seu primeiro bebê. E a criança teria supostamente nascido sem vida. Mas Maria Itália, mãe da jovem, acusa o hospital de negligência na hora de transportar a parturiente para o bloco cirúrgico, já que também teria de ser um parto cesárea, descrevendo que o trajeto que deveria ser feito numa maca teria sido feito num carrinho de rodas. A mesma apela às autoridades competentes que sejam feitas as devidas averiguações para que, em casos de negligências, os culpados sejam responsabilizados. Gentis, nhos para N dizenvolve más un otu párti di li. E tinha a 14 anu, nhos obi li, a 14 anu, a 14 anu, se filha, mas un otu filha dela, na ospital, grávida, ku prubléma, deve ser es ten kel prubléma, pamodi tudu mudjer ka ta pode ten fidju pa vajina, deve ser ke ses, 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 mo ke es ta fla-l, ses e kuza é pertadu, es ka ten abertura dretu na undi ki bu ta ba abri pa mininu sai. Nton, kuzê ki ta kontise? A 14 anu, se filha na ospital, xinti mal pamó mininu ka sa sai, es ba leba mininu pa ba mudjer pa ba faze sirujia ke ke sizariana Pois si ta ten mininu pamó pa vajina mininu ka ta sai. Es transporta dentu di ospital pa lebal pa bloku di operason un mudjer grávida ku mininu ta nasi en vez di lebadu na maka lebadu na karinhu di roda kantu es tra mininu di dentu di se filha mininu staba mortu. Nhos intende? Nhos fla-m si nhos intende. A 14 anu, kel mudjer la, mai di se otu filha, ku se filha na ospital, grávida, ka pode ten mininu, pa lebadu pa bloku, pa ba faze sizariana, ka ten anbulánsia, ka ten maka, maka é kama. Bu pode ka tene maka, ma bu tene kama, bu poi dos omi, un di frenti, un di tras, pega mo pa biola ki ta fazedu na konstruson di poi pedra ki algen ta karega, un di frenti, un di tras, karega kel minina ku mininu, leba-l pa bloku i kel mininu ba fazedu sizariana, salva kel bebe ki sta dentu di bariga. I ospital la Sugundu informason di kel mudjer la, é risponsável pa morti di kel mininu ki foi transportadu kantu se filha sta grávida ku mininu na bariga. La ta entra bloku, es leba-l na karinhu roda xintadu ku bariga, mininu debe ser ta sufoka, mi N ka sabe kuzê ki ta kontise. Ka fazedu justisa, ka fazedu invistigason, ka fazedu nada. Agora, dispôs di 14 anu, kel otu se filha li dja ba pa ospital ku mesmu problema di sezariana, es dexa-l ku gudja, ku rolu di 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 liga i tanbê ku algudon dentru di se bariga. Nhos tene noson? Gentis, nhos odja, nhos odja pamodi nhos spera N ta mostra nhos. Nhos spera N ta mostra nhos. Nhos odja mas un bes, nhos odja mas otu karu la, o mesmu karu, nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja la, gentis? Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja karu la? Nhos sa ta odja, gentis? Ela, nhos odja. Dja nhos odja. Nhos sa ta odja pamodi N sa papia verdadi, ka? Ela dja abri porta. Nhos sa ta odja? Ah, gente, nhos sa ta odja? Kuzê ki el sta faze? El dexa lus, dja el dispista. Karu sta ku lus. Aí el sta la ta anda. Odja, dja nhos odja, dja nhos, dja nhos akredita kuzê ki N sta fala ku nhos? Nu kontinua. Nu kontinua na live. Nu kontinua na live, ok? Nu kontinua. Dispôs, kuidadu não. Mi, amor, abo pensa pamodi abo, abo, abo ke bu ka konxe-m. N sta xintadu ta spera. N sta xintadu ta spera un dia, un dia N ta faze un kuza ku karu. N sta xintadu ta spera pa es da-m kel oportunidadi pa N faze-s un kuza ku karu. N ta, N, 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 N ta blokia un kuza sta un dia. Nhos para nhos ta odja. N ta txoma pulísia ku el blokiadu ki karu ka ta sai. N ta filma tudu ka N ta blokia. N ta txoma pulísia. É sin ki N ta faze. Ma nhos obi di go. Kuzê ki ta kontise? Nhos, nhos imajina un kuza, ka? A 14 anu atras, es faze-l kel-la, es mata-l se netu. Sugundu se informason. Se informason, el fla pamodi es Hospital é responsável pa morte di se neto mas transportal na cadeira di roda. Ela ki fla na live ki nhos tudo li nhos obi. Ha? Gosi di dipôs di 14 anu leba se filha, es deixal ku liga, ku algodão, ku gudja dentro barriga. E gosi go, dja sta liga, dja sta algudja, Dja sta na algudon. Dja minina agora go ka ta xadu ba kaza pamodi e ka paga hospital. Agora pamodi e ka paga hospital e ka xadu ba kasa. Gentis, gentis, nhos obi li. Ya, Ivone. Abo, nhos odja mas un otu la sina, nhos odja, nhos odja mas un otu kara, xa-m poi pa nhos odja li. Nhos sa ta odja? Es ta ben, es ta para banda di mi, es ta faze filmajen. Nhos sa ta odja? Para fo, la na lugar ki ka ta paradu. Nhos odja karta kuze ta fika pa frenti. Nhos sa ta odja? Gentis, nhos imajina lives ki N sa ta faze, mo mi, mo mi N ka sai na undi ki dinheru sa ta kuze, ma kes kuza li ka pode ser di grasa. Nhos sa ta obi, jenti? Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja la, gentis? Ah, nhos sa ta odja? Ali karu li sin li ta ben, nhos sa ta odja? Nhos ba ta odja. Ela dja mete speed, nhos sa ta odja? Ok. Nhos dexa pa la. Não há também mais outra coisa. Gente, nhos imagina, nhos imagina, Nelita Tavares, si bu kontinua ta brinka assim, e ta txigau na bo. Eli, ka bu poi energia di, di inimigu ataka bu kaza i bu família i bus fidjus i bu vida. Ka bu faze kela. Pamodi si entra dentru di bu kaza, inimigu ka ta sai. Si entra dentru di bu fidju ou bu família ou di u ki bu ten, ou na bu saúdi, kanser ou kalker koisa, e ka ta sai. Ka bu trosa ku brinkadera nau. Nu sta sériu. N sta so ta reparau na live manenti. Ka bu brinka ku koisa sériu, pamodi kel-li é kuza muitu sériu ki sta del. É vida di un kriansa. Bu ten amor? Ba odja bu kumentáriu, bu ta odja. Dja nhos imajina di bo. Agora, mudjer ka pode sai di ospital. Mudjer ka pode sai di ospital, minina ka pode sai di ospital. Mininu, se bebê, sta ku se avó. Mãe sta na ospital, ka ta xadu sai, ka ta dadu alta, pamodi ka tene dinheru di paga ospital. Si ospital ki tene el na ospital, pamodi di liga i gudja i algudon ki es dexa-l kel na bariga. Nha jenti, nhos risponde li. I kada dia, si era 20 kontu, e ta para 25, e ta para 30 kontu. Kuantu más e fika na ospital, kuma e ka tene, en vez di es rezolve situason di outru manera, purki es debe pagaba indemnizason a kel família la. Gentis, kenha ki sta li si li, fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Nhos responde-m. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Pamodi kel-li é preokupanti. Bu ta pasa txeu ténpu ta responde algen envês di foka na abordajen. Ya, muitu bon. Pamodi nhos obi li, gentis. Nhos obi, muitu inportanti. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. É ka ospital ki debe paga minina tudu kel prejuizu mental. Kom kel minina ta fika traumatizada. Ka ten, ka ten psikólogu, ka ten nada. Kel minina talvês nen fidju ka, e pode ka ten nunka más fidju na se vida. Ka ten studu, ka ten nada. Saúdi di kel, di, di kel minina pode fika pa iternidadi, ti e móre ku difikuldadi. Nhos ba ta odja. Agora, es ta ba kobra-l kama de deta, es ta ba kobra-l spasu dentru di ospital, es ka ta dexa-l sai di ospital pamodi el ka tene dinheru di paga konsulta ki es ki da-l duensa. Agora N ta tirmina live ku kel-li. Na undi justisa di Kabu Verdi? Justisa ten pa Amadeu. Kel mai fla ki a 14 anu ki se filha, otu filha ba ospital, staba grávida, pa transporta-l pa bloku, pa es ta faze sezariana, es transporta-l na karinhu di roda di difisienti, ku mininu na bariga, ta nase, ka ta nase, pamodi vagina ka ta dexa pa abri bariga. Kantu es abri, mininu staba mortu, ka ten maka, pamodi aba ora ki bu sta ku mininu, tudu ki bu sta ta, sta na ultimu momentu, mudjer ten ki fika na repouso, não xintadu. Mudjer ten ki fika, por isso ku ta deta ou ta abridu pé pa bariga pa pode mininu respira, pa, pa ten tudu kel kontrason. Ma ora ku pol xintadu, Bu abdominal, bu bu korpu ta blokia riba di bariga, e ta faze pezu i e ta e ta difikulta mininu na bariga, e ta difikulta mudjer i djentis. Es sugundu avó fla-s mata-l se netu kantu nase i e pidi justisa ka fazedu, ka fazedu invistigason, ka fazedu nada. Ok, muitu bon. Dja ten 14 anu. Kel otu li dja bai, gosi go ka pode sai di ospital pamodi ka pode paga ospital. Pa diretor di ospital, pa ministru di saúdi, kel ministru di saúdi la, kel la ka ten, ka ten kurason, xa ben nhos klaru. Pa ministru, pa, pa algen, pa ka ten ningen, nen prizidenti di kanbra di, di kel li ta papia, prizidenti di kanbra di, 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 di sidadi velhu, di undi ki for, pa ka ten nun diputadu, pa ka ten nun veriador, ningen pa luta ku kel minina la pa sai di dentu di ospital. En vez di tribunal sta tras di kenha ki kre mataba minina ku dexa liga ku gudja ku algudon na bariga di minina, agora sta kobra minina kama i ka ta dexa minina sai, dívida ta aumenta kada vez mas. Gentis, Kabu Verdi sta gravi, kada vez mas, mas gravi. N papia ku minina onti, onti ki e manda mensajen, nu papia na tilifoni, e fla-m, Alex, N fla-l si, abo minina ka ta da nen pa salta janela, o e nha menti, ka ta da nen, e fla, Alex, Sa suguransa pa tudu kau pa minina ka sai. Minina ten ki fika dentu di ospital ti paga dívida di ospital, pamodi kada dia ta omenta, ago minina ka pode sai. I kumida ki minina sa kume é di kaza ki ta lebadu minina, ma minina ka pode sai di dentu di ospital. Ospital ka sa da minina kafé, ka sa da minina almosu, ka sa da minina jantar. Ki sa da minina kumida pa informason ki sinhora txoma-m ki papia ku mi, el fla-m es ki sta da minina kumida. Po minina sinplismenti ka pode sai di ospital. Agora xa-m faze nhos un pergunta li. Kenha ki sta li na live ki ta pode ajuda a paga Xa-m odja, xa si N ta konsigi txoma kel minina. Nhos fika li na live, N ta spera ki es sta li. Nhos spera li. Spera. Gentis, N sa ta txoma-l manenti. Alo? El sta na trabadju. Ah, tudu bon? Tudo bom, Alex. Eli, N sta li na live, N ka fla bu nomi, N ka fla nada. Xa-m faze un pergunta li. Minina sta na ospital? Menina. Kel, sin, minina ki, kel ki staba na ospital ki es ka sta dexa sai, kel bu prima. Momento só mi fika lugar ki tene. I, odja, Alex, dos kazu diferenti. Kel di, kel di di Siciliano é otu kazu. Kel di, di kel nha filhada, el, el é otu kazu. É dos kazu diferenti. Ah, é dos kazu diferenti. É dos kazu, ma kel otu dja, i família dja paga, dja sai. Kel A ki família dja paga di kel ki tene sezariana dja sai, ka? Sim, ma kel ki ki ku sa ta flaba kel ki fika material dentu del, kel é otu kazu. Kel Aki. kel N ka sai, ma kel é dos kazu. Kome dos vida ki mandau. Ah, sim, ok. Xa-m faze un pergunta li. E kantu ki foi kustu, bu ka sabe? É, é 4.400, tem mais 2.200 di, di taxa. Nton el ta da-u Seis kuazi kontu i 7 tal. kontu. Aham, 6 kontu i tal. 6 kontu i tal. Aham, 6 Ok. kontu 400, 800. Ok. Não, N txoma-u só N poi, N poi só som na live pa djentis obi. Ovi un kureson. É dos kazu ki sa kontise. É dos, é dos kazus. Ma kel primer, ke, kel otu kazu é ki kazu? Pode fala? Não, kel otu, kel kazu ki N fla-u di paga kama i paga taxa pa sai, kel-li é nha afilhada. Kel-li é pesoa ki N konxe. Yeah. El sta na Sim, ospital? pamodi. Si, kel otu go, kel otu kazu, kel otu kazu. Ok, nton djentis, nhos oia un kuza li. Nhos oia un koiza muitu inpurtanti li. Nhos diskulpa-m pamodi e manda-m dos vídiu, N abri un, kel otu é otu kazu ki pasa ki e sa ta konpartilha. I nhos diskulpa-m, mas na mensajen ki mai di minina fla dja es mataba, dja es mataba nau, mininu nase na bloku ki es leba na karinhu di roda pa ba bloku ki mininu nase mortu. Mai ta avó ta akuza ki mininu debeba staba minini minina debeba staba na maka ta lebadu pa hospital ta lebadu pa bloku es lebal na karinhu roda. Agora nhos oia mo ki koitadu eli. Nhos oia muito ben. É triste, gente. Nhos oia muito ben. 6 kontu e tal é kuzé? Kel é pa nhos oia ki famílias tene difikuldadi. Famílias ten ki paga karu, ten ki paga kumida, ten ki paga tudu kes kustu. Mo, e ka un ki ta bai, abo ki ta sai un algen di Porto Mosquito pa ba djobe família la na hospital di Praia ta bai 1, 2, 3. Es ten ki leba kumida, es ten ki leba lanxi, é un gastu pa es. Pa nos na Merka, 60 dóla é ka nada. Pamodi saláriu mínimu é 6 kontu i tal, kuazi 7 kontu. Saláriu mínimu é 13 kontu. Nton, es es sta na metadi di saláriu mínimu. Si es es ka ta trabadja, go ki dinheru ki es ten di es paga? Di 6 kontu na hospital, hospital ka ta dexa sai. Kantu algen ki sa ta debedu na Kabu Verdi, imigranti sa debedu. Kenha li na live ki tene algen na Kabu Verdi ta debel? Nhos flan, nhos da, nhos flan so ami. Ka nhos meste fla kenha e kuze. Kantu algen ki sa ta debeu na Kabu Verdi? Kenha ki tene algen li ki sa debel na Kabu Verdi flan. Nhos responde, gente. Ela, dja oi, ta, ta ben mais de 10 algen gosi li. Ta ben un monti di algen gosi li, N ten serteza ki ta ben poi pamodi e sa debedu na Kabu Verdi. Ker dizer, hospital, ki é un instituison di Stadu di Kabu Verdi, ki é pa kuida di koitadu, pa kuida di algen, 6 kontu, es ta faze di tudu pa kel mininu ka sai di hospital. Pa kel mininu fika dentru di hospital. Ti ki konsigi kel 6 kontu pa konsigi paga pa sai di hospital. Ela, nhos é Afonso, Afonso, abo é monti dinheiro que es tene, abo di bo nem ka ta da nem pa papi. Bu tene kazu na tribunal ki 2, 3, 4 ka ta resolve nunka mas. Kel é só pa nhos odja un situason ki nos país sa ta vive. Houve erro na informason porque mandan 2 vídeo, N odja un e e papia ku mi na tilifoni, e ka flan e mandan 2 vídeo. Kuzê ki ta kontese, minina dja sai di hospital, ma é forsadu pa paga kel 6 kontu. E algen ki ba paga kel 6 kontu, sugundi informason ke mandan. Djentis, é triste e lamentável un país abo na Tarrafal Cambra ta debe tudu imigranti. Nhos oi li. Na Tarrafal Cambra sa debe imigranti. Mi kuandu N ta ben Portugal N dexa sinhora na sal ku 2 bidon di ropa di ropa pe da nhas fidju dinheru dja ten 3 anu nada nada. Nhos ba ta odja. Ka ten tribunal, ka ten justisa, ka ten nada. Dinheru ki, ki sa ta debe di imigranti na Kabu Verdi ta bai para milhons. Ten algen ki sa debe 1000 kontu, ten algen ki sa debedu 800 kontu, ten algen ki sa debedu 100 kontu, ten algen ki sa debedu 20, 30 e ponta pé. Ten algen ki sa debedu ki ka sabe kantu dinheru. Ka ten tribunal. Ma 6 kontu di un ospital, ki es ki poi minina algudon gudja i rolu di di liga na bariga ka ta indiminizadu ta kobradu 6 kontu riba di kel duensa riba di tudu sakrifisiu kel é pa nhos odja ki Kabu Verdi sima sa ta bai sima sa ta bai. Ka ten tadju. Kabu Verdi é un kazu perdidu. Amadeu, nhos obi, Amadeu, ami kel kazu ki kontese ku Amadeu, mi nen N ka sta papia di Amadeu nau. N sta dexa kuza anda, N sta obi tudu ladu. Kel kuza ki kontese ku Amadeu ben dimostra inkapasidadi i inkonpetensia i disgobernason, falta di lei i poi Kabu Verdi mal vistu internasionalmenti. Ka ten ninhun povu na mundu o stadu o guvernu di país dizenvolvidu pa kridita na guvernantis di Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? Ka ten Merka ka ta kridita na guvernantis di Kabu Verdi, Fransa ka sa kridita na guvernantis di Kabu Verdi, Holanda, Inglaterra, kredu, Noruega, kel-li ke kes Kabu Verdi sta mal vistu i es sa dixi na renku internasional di país di ki ten Kabu Verdi sa ta ben torna na kes país más koruptu du mundu. País más fora di lei ku justisa. Já já nhos ta ben oia prublema ta ben ten. Amadeu dja abri porta. Prublema gosi li ki sa ta ben ten é otu prublema. Mi N ka se na undi nhos ta ba para. Amadeu é jurista, Amadeu é advogadu, Amadeu é é foi procurador da República, Amadeu é diputadu. Kel-la é Amadeu. Es ten nel 7 anu di kadia. Pa juiz ki Amadeu akuza algen ki Ago modi ki mi ku bo nu ta briga, nu ta ten prublema, ago bo ki ta bai julga-m. Abo si ami bu ten, si ami N sta na tribunal pamodi bo ki N sta ki N sta ta akuzau, bo go ki é juiz ki ta ki ta ki ta julga-m u ki ami N sta akuzau. Kabu Verdi, Kabu Verdi ta ben txiga kel top di país más disgobernadu di mundu. Bu ka ta oize Maria Neves ka ta da un piu. Ulisses, kredu, Ulisses é pa skese. Ulisses ku Olavo, kes é na Bu ka ta oia nun advogadu ta papia nomi di Amadeu. Abo ki dia ki ami N ta poi juiz na tribunal pamodi juiz é manhozu, é keli, é kel otu, sima Amadeu fla-l, el go ki ta ba julga Amadeu. Só na Kabu Verdi. Kel-li, governantis di Kabu Verdi ki sa ta salta Konstituison kabuverdianu. Nhos pensa kel-li. É ka povu, povu ka ta ntende nada. Governantis kabuverdianu sa ta distrui Konstituison kabuverdianu y Kabu Verdi ta ben dexa di ser un país di direitus dimokrátiku, un país di direitu dimokrátiku y tanben di soberania, purki korupson sta sima di soberania di país. País ka tene soberania y país ka tene konstituison di direitus. País sta gobernadu y disgobernadu pa un grupinhu di algen. Moda es kre é asin ki Kabu Verdi ta bai y ningen ka pode papia. Internasionalmenti, Kabu Verdi sta na mau lensol. Ken ki ta fika perder é Kabu Verdi, é ka kes juiz. Clarice, vingança di ódio, Kabu Verdi ta fika na prublema. E ta oiadu komu un país, un di kes país más kuruptu di Palop. Mas di, e ta ben fika ma pior ki Angola, ma pior ki Guiné, ma pior ki Moçambique, ma pior ki, ki Portugal, ma pior di ki Brasil. Nhos para, nhos se, Macau, tudu kes país. Kabu Verdi, di manera ki es sa ta bai, kabuverdianu ka sta preparadu nem pa ten se mudjer dentru di kaza. Mi N papia ku nhos kel-li. Kabuverdianu ka sta preparadu pa ten ses mudjer dentru di ses kaza ki farigo pa goberna Kabu Verdi. Konta sta tudu pagu pamodi forsadu, minina dura na ospital é 6 kontu i tal ke ta txiga nen 70 euro. Mas sta mas un otu ki tene otu prublema. Nhos ta ntende? Djentis ta para pa li, N ta kridita kel-li ta ser nha terseru live oji na CV Diáspora. Tudu dia nhos ta sta li fiel ta sisti live. Pa un algen ta faze 3 live el so pa dia ku diferentis tema, nhos ta atxa ke é un koiza fásil? Nhos ta atxa ke é koiza fásil? Tempu é dinheru, ma N kobra nhos. CV Diáspora ten ki kumesa paga-m pa live ki N ta faze. Nhos ka atxa, djentis? Djentis, nhos risponde-m. N kre odja di kel-li pa N ba aprizenta prizidenti di CV Diáspora i adiministrador di CV Diáspora. Nhos atxa ki N debe ser pagu pamodi faze 3 live pa dia? Oji ta faze-m 35 live di 1 di nuvenbru a 11, oji é 11, a 11 di nuvenbru dja N sta na 35 live. Nhos ta atxa ki N ka debe resebe? Nhos ka atxa kuma N debe pagadu? Nhos responde-m, Djentis, ami N ka se na undi dinheru ta sai, ma N ten ki pagadu. Pamodi kel-li xuxadera dentru di nha kar, nhos ta obi, dentru di nha kar ta kóre, ta kóre di algen pa ka blokia live. Bon, kel-li ki é afronta própi. I tudu di grasa. Tudu di grasa. Kantu vós ki N ta tra? Pamodi nha live é ka live di algen ki ta papia, Sin, nu debe muda kel-li, nu debe. Nau, nhos krê, nhos krê kel-li. Kantu kafé ki N ta toma pa N faze live? Alvês, se é 3 live, é 3 kafé. Pois si N ta aguenta, ma N ka ta konsigi aguenta. É vós. Kel-li é más di ki un show di un kantor ô un artista. É 3 live, live di un óra, é 3 óra ta pâpia ku diferenti téma pa N dizenvolve, pa N uza nha sérbru sen ningen djuntu ku mi. Nhos ta atxa ki kel-li é dretu? Diputadu ta pagadu na parlamentu, xintadu ta durmi. Ta pagadu kaza, ta pagadu viajen, ta pagadu otel, ta pagadu tilifoni, ta pagadu internet, otu ta pagadu fatu, sapatu, karu, kondutor, tilivizon, tudu jornalista ta pagadu, es ten kel telejornal, telejornal un bes pa dia, telejornal, ma é gravadu, kel un ora. Ken ki ten prugrama, ten ken ten prugrama un ves pa semana. Ami N ta sta li 3, às ves 4 live na un dia ku temas diferenti. Às ves live ta sta ku tema, tema inpurtanti, ma asuntu é é bon. Às ves bu ka pode sta 100% tudu ora. Si N ta faze un live pa dia, N ten más ténpu di N studa kes lives, di N pâpia más rilaxadu. Pamodi é un live, ma foi 3 live, 4 live, témas diferenti, asuntus diferenti na kada téma. Nha jenti, kel-li é sô Deus ki ta da-u kel puder la própi. Nton, pur isu N ta fla nhos, nhos toma prugrama Voz, nhos oia nomi di prugrama, Voz di Povu di Kultura, tudu kes koizas ki N papiaba desdi antis, N ka kre papia kel nomi la, di injason, di kes prublemas, tudu, algen sa ta txoma-m ta fla-m, Selex, faze un live sobri kel-li, N fla, N ka sa faze live di kel-la más nau, di sobri injason di Covid 19, N fla, N ka sa faze live di kel-la nau. Tudu kes kuzas ki N pâpia sta ta kontise i es sta kumesa. I tanbê, kel govérnu li, ki prubléma ki sta ta ben kontise na Kabu Verdi, inda nhos ka odja. Kes ómi ki sta ta mata mudjer, monti ki sta ta odja nha live ta ben mata ses mudjer, ô mudjer ta mata-s, ô es ta mata ses rapariga, ô rapariga ta mata-s, ô ses fidju ta mata otu fidju pamodi Tudu ki N sta papia nhos na live e ten un sentidu spiritual. É live fetu di kurason, ku amor. É ka live manipuladu pa ningen paga-m, nen mpd, nen PAICV, nen ku, nen bandidu, nen trafikanti, ningen ka ta paga-m pa N faze live. Parse un kantor na Fransa, el faze se, se múzika. El fla, Alex, N ta paga-u 400 dóla, 500, 400 euro, 500 euro pa bu djuda-m da publisidadi. N fla, Nau, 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 mi ka ten kel-li. N ta faze-u live di grasa. Phil G, N kreba trazeba el pa live pa el daba un, un apoiu a CB Diáspora. El fla, Alex, N ta paga-u pa bu faze live bo sô. N fla, Nau, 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 ma dja dura. Kaba el ben faze live kóntra mi. Nhos sabe kantu mundu ki es poi Adilson Time, gosi ka N ta papia se voz, N ta papia kel nomi li. Es paga-l pa faze live kóntra mi, pa digridi-m, konvida-m pa ba enxuvalha-m na live. Ki dia ki bu ta odja, ki dia ki bu ta odja duenti ta kura dotor? Ki dia ki bu ta txeu algen na live ta faze live, nhos é txeu algen koba-m, txeu algen ataka-m, Txeu algen ta faze i ta disfaze post ti tribunal dja es pon, ma N sta li firmi pamodi Deus kre pa N sta li. Si Deus si Deus é por mi, ken será kontra mi? Nunka N faze live pa N poi ningen la na txon. Nunka N faze live pa N ataka koitadu moda mi. Nunka! N pode faze uns pikenus rifirensia, purki nhas live é live instrutivu. Nha, nhos ka ta atxa lives di kel-li. I nhos ta oia algen ta konvida algen pa live. Ami, kantu tenpu ki nhos oia N ka konvida algen pa live? Oji ben kel minina Irina Barros, pamodi vale a pena ten Irina Barros li. Dja N traze Kino, dja N traze kes artista, dja N traze monti di algen. Ma nhos ka ta oia-m más, i mi sô ta faze live. Nhos ta oia algen ta faze live, el sô ta xinta frenti di live pa faze 3 live, 4 live na un dia? Gentis, ele kel-li krê más di ki konputador, kel-li é redason inkrível. I tudu nhas live ta sta xeiu di algen. N ka ta koba algen, N ka ta insulta algen, N ka ta txoma algen di puta, N ka ta txoma algen di bandidu, N ka ta txoma kel-li, a non ser se nos governanti ki nu tene un monti bandidu na parlamentu. Kel-li nhos sabe, parlamentu é un kural di bandidu ki sta la, un kural di mentirosu. Nhos sabe, ka? Gentis, N ta para pa li. Live puxa un kuzinha so pa nhos tene un noson CV diaspora é un é un di kes kanal ki tudu dia se ka mi o Alvarenga pa mi n ta fai live tudu dia Alvarenga ka ta fai tudu dia ma el sa ta fazi o alves el ta fai dos live el ta el ta fai dos live el kustuma fai tres live el kustuma fazi un live el ta konvida ses konvidadus tanbe pa live muitu bon Alvarenga. Nu meste más Alvarenga, nu meste más Alex, nu meste más Jailson, nu meste más Putu Vizinha, nu meste más tudu algen ki ta faze live. Nu meste más algen ki sa ta faze live. Pamodi txeu algen ki ta faze live, txeu dja para pamodi ses interesi. Txeu dja para pamodi Txeu sa djobe so se interesi. Txeu sta so na bazofaria. Txeu sta so na xou. E ka sta preokupa ku koitadu. Pior é koitadu ka ta preokupa koitadu. Ami N nase na família ku, ku kondisons. Ma nunka N pensa ki ami é más di ki ningen. Ami é koitadu djuntu ku koitadu. Mi é ka Merka, nau. Ami é ka Merka ki faze nau. Mi antis mi é Merka, N ta trabadja. Mi N ka trazedu Merka nau. N ka podu pitison nau. Nhos sa ta obi? Mi N ka trazedu pa nau. É dos kuza diferenti. N fla nhos kel kuza li. É ka Merka ki faze-m ser Alex nau. Merka faze-m ser Alex nun sentidu di Alex dretu. Ma Alex éra Alex tanbe na Kabu Verdi ku bon kondisons, ma so ki kabésa ka bali. Ki N ta seta. Pur isu N ta fla nhos, nhos valoriza nos ki ta faze live. Nhos valoriza kada un di nos. Ami, Alvarenka, Jailson, Putu di Zinha. N ta fla nhos so kes 4 li. N ka meste bai más fundu. Nhos valoriza pamodi é txeu karga ki nu ta karega. Yuka, ma Yuka é promotor. Às vezes el ta sta limitadu pamodi si Yuka ta dora às vezes tanbê. Nhos ten ki kumesa valoriza nos purke li ka ten RTC, ka ten tilivizon di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Li ka ten tilivizon no. Li nhos ta obi live na kriolu, na lingua di povu. Voz di povu di kultura. Nhos ta odja algen ta papia di Kabu Verdi. Mi nunka N ben papia otu spanhol ku kel-li, ku prubléma di kel otu, kel-li. Sénpri é prubléma di imigranti, prubléma di nos fidju, prubléma di nos. Pamodi algen fla, bo é so prubléma ku ta traze. Kuzê ki bu ten di traze ki nos nu ke ka prubléma? Abo vida di kriolu já é un prubléma pamodi nu nase sen nu projetadu. Nos pai, nos pai baza nos mai, sima es ta fla, Deus ku pô, ano nu nase. Nu nase tudu di pó. Nu nase di pó, nu ka nase di kabésa. Nos tudu ten prubléma. N faze live oji, N pergunta, kal di nhos ki odja nhos mai ku nhos pai ta namora kantu anhos é mininu? Ken ki odja se mai ku se pai ta namora, fla-m gósi li. Ningen ka ta fla-m. Bu ten klaru pa nos é un povu perdidu. Ka ten un diputadu ki nase ki odja se mai ta namora ku se pai. Ka ten un prizidenti, nun ministru, nun prizidenti di kanbra, nun veriador odja se mai ku se pai ta namora. Nen Don Arlindo ki é bispu ka odja se mai ku se pai ta namora. Pamodi na nos kultura, nos kultura é tudu skondidu. Mudjer ku omi nen namora ka ta namoradu. Sa ta odja? Nos tudu tene prubléma, nos é frustradu. Anos nu tene prubléma, e pur isu nhos valoriza-nu na live. Nos nu ka ta pidi nhos nada, sô valoriza-nu. Gósi li ta podu un kuza di, di, di pulítika, ningen ka sta liga, pamodi dja nu, dja nu kansa kes. Es ka bali nada, es ka ten nada di danu. É mintira, promesa, ka ten nada. Pur isu ki nhos kontinua firmi ta sigi CV Diáspora. Nhos kontinua firmi ta sigi Jailson. Nhos kontinua firmi puto dizinha gosta fazi se live. Nhos bai tambe na el, nhos ba apoial. Nhos apoia tudo alguém ki ta fazi trabadju pa nos, pa nos komunidadi. Nhos obi muito bem. Ano nu ka ta fazi live mandado não, nu ta fazi live pa amor. Por isso ki nu ta fla kada um di nhos, nhos valorizanu. Nhos danu valor ki nu tem pamodi sem nos ka ten kel-li. Pamodi nu tene un monti di algen ki ta pâpia através di nos. Nu tene un monti família ki ta txoma-nu na tilifóni, Mo Jailson ta tra pa Dakar. Sa un monti di algen ki ta kridita pamodi speransa sta na nos. Pamodi es es ka pode. Es ka ten otu kau di bai. Es ta txoma-nu na tilifóni, es ta manda-nu mensajen pa nu pâpia sobri kel asuntu li. Ten un sinhor di Fransa, N sta super tristi. E manda kontentor, dja N skese nómi, kuza si medu. Un dia N sta ben faze live pa el. E pidi-m pa el ben live. Nhos, nhos txoma-l, nhos fla-l, pamodi é ka si ki ta fazedu, nau. Claudino Semedo, acho eu. E tinha kontentor na Cabo Verde, sa falta el pouku dia pa el ben Merka. Tanbe, sa ben txoma kel Varela, ki el ta faze kel prugrama na Kambar di Sol. É el ki pon kel mos ben live ku mi. Pamodi ami N ka ta di, ami N ta trabadja ku onestidadi ku algen. É ka pa paga nau, é di grasa. Claudino ben. N papia kel na tilifoni, el fla el tene un kontentor, sa falta-l poku dia di ben, pamodi el ka ta konsigi tra kontentor, pamodi mos tene-l se papel, dja dadu multa, kel-li, kel-la. N ben, el ben live ku mi, live spludi, kel otu dia, na poku dia el tra kontentor. Nunka mas el ka parse nen pa el ben gratifika nos ki ta sta na live. Asi ka ta da obra. É ka si nau. El fla un dia el ta ben. Dja ten más di, dja N spera un mês, dos mês, nunka el ben. Kriolu ki ta fitxa se própi pórta. Kriolu ta fitxa se própi pórta. Pamodi óra ki bu meste-nu, bu ta ben ta txora. Óra ki bu konsigi, bu ta kóre, bu ta dexa kel otu ta fronta. Pamodi bu prubléma dja rezolve. É ka sin ki ta lutadu, nau. Pamodi si nu djuda-u, bu pode ben bu ben djuda otu algen ki djuda-u. Pamodi bu djudadu. Si, si N ka fazeba live, kel se kontentor ti inda staba riba di kaxa. Ma nunka e ben pa el ben pa el ben agradese povu, pamodi nu faze un prison ki dadu papel, mos manda kuzas, pidi-m pa N paga live, pamodi mos dja manda dinheru, dja paga kel-li ki na un dia di live, prubléma rezolve. É ka si nau, djentis. Ka bu ser iguista. Claudino Semedo. Kel é un kel é pa bo. Abo é ka abo é ka governantes, abo é ka nada nau. Kel kuza maguan pamodi es luta é di nos tudu. Djentis, nhos diskulpan pamodi N papia verdadi i ami N ta difende verdadi. Ami ka interesan si é nha mai ou nha pai ou o ki for. Si é graba é se prublema pamodi kantu é ben pa live nu ben pa li N djuda-l. Kantu e djudadu ki e konsigi, e devia staba li tanbe ta ben djudaba otu algen, pa da algen mural, pa mostra ki di faktu kel otu algen sta sufri mesmu prublema ki el ta rizolve. Ma kuze? E dizaparese. Ma sima es ta fla, kurida di buru e ti pe di subida, e ka ta ninhun kau. Bu ta fitxa bu porta. Pur isu N ta fla nhos, nhos diskulpa-m pamodi N bai na ki kuza pamodi N xatia. Pamodi kel kuza duenti inda N ta pensa, N ta tenta ntende ma oji goi sei. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi i ki Deus ta abensoa-nu, ok? Thank you, thank you. Ki Deus ta abensoa-nu. Nhos purdua-m, dja N sai di, dja N, dja N irita, dja N xatia si. N sa fazeba live nen ka sabe. Kel-li kuza go ki, ki irita-m pamodi duen. Sa ta odja, duen. Óra ki algen ta uza-u. N ka gosta di algen ta uza-m. Óras ki algen ta uza-m, N ta xinti un raiva déntu di mi ki é ton, é un raiva, ma mi N ka gosta pamodi N sabe kuzê ki é faze. Ka bu uza nunka más pa algen ka ben uza-m. N ta da-u bu mon, N ta djuda-u, bu ta djuda-m. Má ka bu ben uza-m pa N pô-m na públiku pa rezolve-u prubléma pa dispôs pa bu mete bu rabu pa bu dismarka. Inda N ta txoma-u na tilifóni, N ta ben fla-u, N ta konvida-u pa live pa bu ben bu ta fla, N ta txoma-u, N ta parse un dia, N ta kre. Nunka más. I nen si txoma-m, nen si kuza N ka kre sabe más. Pamodi mi N ka konxeba el, nen N ka kre sabe más. Mas otu dia bu ta djobe governantis pa rezolve-u prubléma. Pamodi nha live governanti rezolveu problema. Agora próxima vez ki da problema, N ka oia ken ki ta djudau rezolve. Ok? Muito boa tarde, muito boa noite. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you.